Kuv nco qab hais tias ua ntej peb yuav poob peb lub teb chaws, kuj muaj kev sib ntaus sib tua hnyav kawg nkaus li. Kuv tus tub nws kuj yog ib tug tub rog thiab, nws kuj ua tub rog los ntev lawm. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm uas ua ntej peb lub teb chaws yuav poob ntawd, kuv tus tub nws kuj raug tuag. Tag nrho ntawm nws thiab nws cov tub rog uas nrog nws, lawv kuj tau sib ntaus sib tua nrog Nyab Laj ib co tub rog. Qhov uas kuv tus tub tau tag sim neej ntawd, nws yeej ib txwm yog kuv ib txoj kev ntshai. Kuv yeej ntshai rwg hais tias tsam me pliag ho muaj ib hnub kuv ho tau txais xov xwm phem hais tias kuv tus tub tsis muaj txoj sia lawm. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txoj kev ntshai nws cia li los muaj tseeb tiag. Nyob rau lub sij hawm uas tom qab kuv tus tub xiam tas li ntawd, ntawm kuv thiab kuv tus poj niam wb los, wb twb tsis paub hais tias wb tus nyab lub npe hu ua Qaim Hli, nws kuj xeeb tub nyob rau hauv plab. Tus uas tseem nyob rau hauv plab ntawd yog nkawd tus me nyuam thib peb. Ntawm kuv tus tub thiab tus nyab nkawd no mas, nkawd kuj muaj li ib tug tub thiab ib tug ntxhais. Tab sis mas kuv ob tug xeeb ntxwv ntawd ces tseem yog me nyuam yaus xwb tsis tau paub qab hau. Nkawd twb tsis paub tias nkawd txiv tau tag sim neej lawm. Tom qab lub teb chaws poob tag, cov tub rog Hmoob thiab tub rog Meskas lawv tau swb kob tsov rog no, tom qab ntawd no ces Nais Phoo Vaj Pov kuj tau ya tawm teb chaws Nplog lawm. Tom qab Nais Phoo ya mus lawm, kuv thiab kuv tus poj niam mam li paub hais tias wb tus nyab xeeb tub rau hauv plab lawm. Rau qhov tias nyob rau lub caij ntawd no ces zoo li hais tias nws lub plab kuj pib loj tuaj, ces kuv tus poj niam thiaj li mus nug nws ces nws txawm hais qhia rau kuv tus poj niam hais tias nws twb xeeb tub rau hauv plab muaj li tsib los sis rau lub hlis lawm. Tom qab Nais Phoo lawv ya tawm tag, nyob nyob tej thaum mas pheej muaj Nyab Laj thiab Nplog liab cov tub rog tuaj tuaj rau hauv peb lub zos. Lawv tuaj ces yog lawv paub hais tias tus twg koom tes nrog Meskas ces lawv muab tus ntawd ntes mus lawm. Tsis paub tias lawv ntes mus ua dab tsi, tsuas paub hais tias lawv ntes leej twg lawm no ces tsis pom nws rov qab los lawm xwb. Twb yog vim li no, txhua txhua tus txiv neej uas koom tes nrog Meskas, lawv thiaj li ntshai los nyob rau hauv zej zog, lawv tsuas yog hais tias nkaum pem hav zoov twj ywm xwb. Thaum peb cov neeg zej zog pom tau hais tias ua li cas nyob nyob tej thaum es yuav muaj tub rog Nplog liab thiab tub rog Nyab Laj tuaj rau peb lub zos coob ua luaj li. Tom qab neeg zej zog pom li no, tej co ces lawv kuj pib sau nra tawm zom zaws lawm, tej co ces lawv kuj sau nra mus nyob pem teb, mus nyob ib ntus, ces lawv kuj tsiv tawm mus nyob lawv ib qho lawm. Nyob nyob tej thaum ces muaj tej tsev neeg, nws kuj nyiag kev tawm ntawm peb lub zos ntawd thaum hmo ntuj. Nyob rau lub sij hawm uas thaum cov neeg zej zog pib tsiv zom zaws ntawd, kuv tus nyab twb xeeb tub rau hauv plab muaj li yim lub hli lawm. Tab sis mas nws plab me nyuam ntawd mas yog ib plab me nyuam uas nyuaj tshaj plaws li. Nyob nyob tej hnub mas kuv tus nyab mloog zoo li hais tias tus me nyuam yuav tawm los tiag, ua rau kuv tus nyab lub plab mob mob heev. Nws mus pw, twb xav tias tus me nyuam yuav tawm los no los, ua li cas mob mob plab ib me chim, qhov mob mob ntawd ho ntaug zog, tus me nyuam kuj tsis tawm los thiab. Nws kuj ua li ntawd tau ntau zaus. Yog li ntawd kuj tsis paub tias yuav yog thaum twg kiag es tus me nyuam mam li tawm los, yuav yog thaum twg kiag kuv tus nyab mam li yug tus me nyuam ntawd. Txawm nyob nyob muaj ib hnub, ib co tub rog Nyab Laj rov qab tuaj rau hauv peb lub zos. Lawv kuj tuaj kuaj ib lub tsev dhau ib lub tsev. Lawv tuaj kuaj seb puas muaj neeg lam zais Hmoob cov tub rog nyob rau lawv lub tsev. Lawv tuaj kuaj npaum li cas los tsis pom Hmoob cov tub rog, yeej tsis muaj leej twg muab Hmoob cov tub rog zais rau hauv lawv lub tsev li. Thaum cov tub rog ntawd los txog rau ntawm peb lub tsev, lawv kuj tsis ua phem li cas rau peb thiab, rau qhov hais tias ntawm kuv thiab kuv tus poj niam wb no mas, wb yeej yog neeg muaj hnub nyoog lawm. Tsis tas li ntawd xwb los wb kuj muaj ob tug xeeb ntxwv me me, ces tus thib tsib ntawd ces yog wb tus nyab uas mob mob plab ntawd. Thaum cov tub rog Nyab Laj tuaj pom hais tias ua li cas wb tus nyab yuav mus mob plab luaj thiab zoo li hais tias nws qaug qaug zog, cov tub rog Nyab Laj kuj muab me ntsis dej rau nws haus, kuj muab me ntsis tshuaj rau nws noj thiab kom nws qhov mob ntawd tsis txhob mob hav heev. Lawv tuaj pom peb nyob zoo li ntawd ces lawv kuj tsis ua phem rau peb thiab. Tom qab cov tub rog Nyab Laj nyob rau peb lub zos ob peb hnub, ces lawv txawm rov qab mus lawm. Tab sis mas lawv pheej mus pheej rov qab tuaj, pheej mus pheej rov qab tuaj li ntawd. Tej thaum cov tub rog tuaj rau peb lub zos, mas lawv yeej pom tau hais tias ua li cas peb cov neeg tsawg zog lawm. Ces ntxim lawv yeej muaj ntsis xoom xaiv hais tias peb cov neeg pheej nyiag kev khiav na. Txawm hais tias Hmoob thiab Amelikas tau swb kob tsov rog no lawm los, Nplog liab thiab Nyab Laj liab, lawv yeej tseem xav kom peb Hmoob nyob twj ywm es nyob ua pheej xeem. Lawv kuj tsis xav kom peb Hmoob nyiag kev tawm mus rau qhov twg. Thaum cov tub rog Nyab Laj paub hais tias ntxim li pheej muaj Hmoob nyiag kev tawm na, ces ua tom qab lawv nyob peb lub zos ntawd muaj li ob hnub, lawv thiaj li hais rau peb tias lawv yuav mus. Lawv yuav mus tab sis mas lawv yeej yuav rov qab tuaj. Tom qab thaum lub hnub tab tom pib poob ces cov tub rog Nyab Laj thiaj li tau mus lawm. Ib me pliag tsaus ntuj zuag, ces kuj muaj ib tsev neeg uas muaj li rau leej, lawv kuj sau nra tag, ces lawv txawm nyiag kev tawm ntawm peb lub zos ntawd. Lawv nyiag kev tawm tab sis mas thaum lawv mus txog tim ntug zos, ua li cas cov tub rog Nyab Laj ntawd tawm zom zaws los muab lawv ntes. Cov tub rog ntawd dag hais tias lawv mus tsev tab sis mas qhov tseeb tiag, lawv mus nkaum tim ntug zos xwb. Lawv thiaj li muab tsev neeg uas muaj rau leej ntawd ntes tau, muab hlua coj los khi txhua leej txhua tus ob txhais tes rau nraum nrab qaum. Cov tub rog ntawd thiaj li cab lawv rau leej ntawd rov qab los rau hauv peb lub zos. Tom qab ntawd ces cov tub rog thiaj li los hu tag nrho cov neeg nyob rau peb lub zos ntawd, kom txhua leej txhua tus kav tsij tawm mus saib. Peb cov neeg zej zog thiaj li tawm mus saib ces lawv kuj muab rau leej ntawd txhos caug rau hauv av. Cov tub rog ntawd thiaj li hais rau peb hais tias kom peb nyob twj ywm es peb tsis txhob nyiag kev tawm. Yog tias peb nyiag kev tawm no ces peb yuav raug ntes thiab raug khi zoo li rau tus ntawd. Tom qab cov tub rog ceeb toom li ntawd rau peb tag, lawv txawm cia li rho phom tua tag nrho rau leej ntawd. Ib leeg kuj raug tua ib teg rau ntawm taub hau. Tsev neeg uas muaj rau leej ntawd ces vau tag rau hauv av cia li huaj huaj cheem me pliag ces tuag lawm xwb. Thaum peb cov neeg zej zog pom zoo li no, peb txhua leej txhua tus kuj ntshai thiab, twb xav hais tias yuav tsiv tawm lub zos ntawd no los tom qab peb pom li no tag, peb kuj tsis tau luag tsiv tawm lawm thiab. Cov tub rog Nyab Laj thiaj li mus rau tim ntug zos, lawv thiaj li mus rau ntawm ib qho hav fab, mus khawb tau li rau lub qhov, tab sis mas lawv khawb ntiav ntiav heev xwb. Lawv thiaj li muab rau tus tib neeg ntawd coj mus faus rau hauv rau lub qhov ntawd tag. Rau lub cev uas lawv muab faus ntawd no mas peb kuj nyob tsis deb tsis ze ntawm qhov chaw ntawd thiab. Ntawm kuv tus kheej nyob rau lub sij hawm ntawd tas li ib tug txiv tsev, kuv kuj tsis ntshai dab lossis ntshai neeg tuag npaum li kuv ntshai cov neeg uas tseem muaj txoj sia nyob, cov neeg uas siab phem ntais ntuj es tseem muaj txoj sia nyob. Peb yeej paub tias Nyab Laj liab thiab Nplog liab cov tub rog uas pheej tuaj tuaj rau hauv peb lub zos ntawd no mas, lawv tsuas yog tuaj nyob zov seb peb cov tub rog Hmoob puas rov qab los xwb. Rau qhov thaum twg peb cov tub rog Hmoob rov qab los tsev no ces lawv yuav muab peb cov tub rog Hmoob ntes. Ib co neeg zej zog twb khiav tas li ntawd lawm no ces cov tub rog Nyab Laj mas lawv kuj tuaj nyob rau hauv cov tsev uas tsis muaj neeg nyob lawm. Lawv kuj tsis muab peb tej qaib tej npua tua noj thiab, tab sis mas nyob nyob tej thaum mas lawv kuj muaj li ib lossis ob tug aub uas nyob rau peb lub zos ntawd tua noj, rau qhov tias Nyab Laj no mas lawv nyiam nyiam noj aub. Nyob nyob tej thaum ces lawv kuj tuaj nrog peb nyob, nyob nyob ob peb hnub ces lawv rov qab mus tsev. Yog lawv tsis mus tsev no ces lawv mus nkaum tim tej ntug zos lawm. Cov tub rog Nyab Laj pheej ua li ntawd. Hmo twg yog tias cov tub rog Nyab Laj tsis nrog peb nyob lawm no mas ua li cas zoo li hais tias nws muaj tej yam dab tsi txawv txav uas tshwm sim nyob rau peb lub zos ntawd na. Rau qhov thaum twg cov tub rog Nyab Laj tsis nyob lawm no ces peb lub zos ntawd nyob txias to thiab nyob ntsiag to lawm xwb. Nyob rau cov hmo uas tom qab lub hnub poob es zoo li hais tias kuv tus nyab pheej yuav yug me nyuam ntawd mas, nws yog cov hmo uas txaus ntshai tshaj plaws li. Txawm hais tias kuv ntshai cov tib neeg ciaj dua los, nyob nyob tej hmo zoo li ntawd mas kuj ua rau kuv tsis tau luag kiag li. Rau qhov tias kuv tus nyab qhov uas nws pheej mob plab yuav yug me nyuam ntawd mas ua li cas nws tsuas pom tshwm sim tom qab uas lub hnub poob lawm xwb. Nws ua zoo li tias nws yuav yug me nyuam, nws mus pw rau saum txaj, ces kuv tus poj niam mus pab nws, ces nws pheej quaj pheej qw rau qhov tias nws lub plab mob dhau heev lawm. Ob peb zaug thaum xub thawj ntawd no mas kuj muaj ib co niam tsev uas tuaj pab kuv tus nyab thiab, tab sis mas lawv tuaj npaum li cas los zoo li hais tias kuv tus nyab pheej tsis txawj yug tus me nyuam. Ua li ntawd ob peb zaug, ces cov niam tsev kuj tsis tuaj lawm. Tom qab no no ces tsuas yog hais tias kuv tus poj niam mus pab kuv tus nyab lawm xwb. Tiam sis mas nyob rau lub sij hawm uas thaum cov niam tsev tseem tuaj tuaj ntawd na, ib qho txawv txawv mas yog qhov hais tias ua li cas kuv tus nyab twb yug tsis tau tus me nyuam, tab sis mas pheej hnov zoo li hais tias muaj ib tug me nyuam mos ab uas nws quaj quaj tab sis mas nws quaj nraum phab ntsa tuaj na. Kuv tus nyab twb yug tsis tau tus me nyuam, tus me nyuam twb tsis tau tawm los tab sis mas ua li cas pheej hnov tej niag suab me nyuam mos ab quaj quaj sab nraum zoov tuaj. Thaum zoo li no ces kuv tsev neeg kiag los kuj tsis tau luag, cov niam tsev uas tuaj pab kuv tus nyab ntawd los lawv kuj tsis tau luag thiab. Ua li ntawd ob peb zaug ces lawv kuj tsis tuaj lawm. Peb txhua leej txhua tus yeej paub hais tias nyob rau hauv peb lub zos nyob rau lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam mos ab nyob rau peb lub zos li. Es lub suab me nyuam mos ab ntawd ne, leej twg ua lub suab ntawd? Ua ua li ntawd ob peb zaug, ces mam li pom tau hais tias thaum twg yog tias kuv tus nyab mob plab es nws tiv tsis tau es nws pheej quaj qw li ntawd na, pheej muaj ib tug niag miv los zaum rau sab nraud, es tus miv ntawd pheej quaj zoo li ib tug me nyuam mos ab quaj na. Ua li ntawd ob peb zaug ces kuv kuj muaj ntsis xav hais tias Tsam me pliag niag ntawd yog kuv niag tub uas nws mus lawm ne. Txawm kuv xav tau li no los ib qho ntawm kuv tus kheej mas kuv yeej xav hais tias tej zaum niag nraud tsis yog leej twg ho yog poj ntxoog xwb. Tej thaum yog tias kuv tus nyab ua zoo li ntawd es pheej hnov lub suab me nyuam mos av quaj sab nraud tuaj na, ces kuv lossis kuv tus poj niam kuj mus muab tus miv ntawd caum mus ib me pliag. Ib me pliag tus miv ntawd khiav mus rau nram hav fab es tsis pom nws lawm, mam li rov qab los rau hauv tsev. Los txog hauv tsev, kuv tus nyab lub plab ib nyuag ntaug zog, tab sis mas ib me pliag rov qab mob tuaj es nws quaj thiab nws qw ntawd no mas, niag miv ntawd rov qab los rau nraum zoov los ua ib lub suab me nyuam mos av quaj quaj nraud tuaj dua. Tus miv ntawd pheej ua li ntawd yuav luag txhua txhua zaus uas thaum kuv tus nyab mob plab li ntawd. Ntawm kuv tus kheej mas kuv yeej xav hais tias niag tsov tom ntawd kuv yuav mus cuab hmuv rau sab nraud kom nws los zaum nraud es nws raug hmuv tuag. Tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis zoo ua li ntawd thiab. Tsam me pliag ho tsis mag tus miv ho raug cov neeg zej zog ne, lossis yog tias tsis raug cov neeg zej zog, tsam me pliag cov tub rog tuaj es ho raug lawv, ces lawv ho los muab kuv tsev neeg tua. Kuv xav li ntawd ces kuv kuj tsis zoo mus cuab ntxiab rau sab nraud thiab. Txawm muaj ib hnub ces ua ntej lub hnub yuav poob, kuv thiaj li hais rau kuv tus poj niam hais tias kuv yuav nqa kuv rab hneev es kuv yuav mus nce ntoo mus nyob rau saum ntoo. Ib me pliag yog hais tias nyab tsis mob plab los tseg, tab sis mas yog hais tias nyab mob plab no ces thaum twg yog tias niag miv rov qab los quaj rau sab nraud no ces kuv yuav rho hneev tua niag miv, es kom kuv tus poj niam nyob hauv tsev noj twj ywm es pab nyab. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv tus poj niam. Kuv thiaj li nqa kuv rab hneev nce mus nyob rau saum ntoo ib me pliag. Ua li cas nyob rau hmo ntawd kuv tus nyab kuj tsis muaj teeb meem thiab, nws kuj tsis mob plab thiab. Tom qab ntawd ib me chim kuv thiaj li rov qab nqes los. Twb tau ob peb hnub lawm, kuv tus nyab kuj tsis mob plab. Ua li cas nyob rau hnub thib plaub, kuv rov qab mus nyob rau saum ntoo dua. Tom qab lub hnub poob es tsaus ntuj zuag rau ntawm tej lawm, thaum no kuv thiaj li hnov hais tias kuv tus nyab ntsaj ntsaj thiab zoo li hais tias nws mob mob plab hauv tsev tuaj. Thaum no kuv thiaj li thau kuv rab hneev coj los npaj zoo zoo. Ib me pliag thaum tsaus ntuj kiag ntawd, ua li cas kuv pom ob tug me nyuam me me uas hnav khaub ncaws Hmoob na, tab sis mas nkawd cov khaub ncaws Hmoob ntawd mas txawv txawv tas zog. Pom ob tug me nyuam ntawd khiav ntawm hav fab los txog kiag rau ntawm peb lub tsev. Los txog kiag ces thaum nkawd zaum ntua xwb, thaum nkawd zaum ntua ces ua li cas cia li yog ob tug miv lawm. Kuv xav hais tias muaj ib tug miv xwb tab sis mas ua li cas nws ho muaj ob tug miv los zaum li ntawd. Kuv thiaj li npaj kuv rab hneev zoo zoo. Kuv yeej paub hais tias yog kuv muaj hmoo no ces kuv tsuas tua tau ib tug xwb, rau qhov tias cov niag hneev ntawd no ces koj ntsaws xib xub rau koj tua tag, ces yus rov qab tau ntsaws xib xub rau, rov qab tau muab rab hneev ntawd nta rau, ces ua li ntawd ces qeeb dhau heev lawm. Ces kuv yeej paub tias yog kuv muaj hmoo no ces kuv tsuas tua tau ib tug xwb. Yog kuv tua raug ib tug lawm no ces tus thib ob ntawd yuav tsis nyob ntawd ces nws kawg khiav mus lawm. Kuv txawm saib saib ob tug miv ntawd ib me pliag ua li cas muaj ib tug pheej ua ib lub niag me nyuam suab mos ab uas quaj quaj na. Kuv tus nyab nyob rau hauv tsev quaj qw npaum li cas ces tus miv ntawd nws quaj npaum li ntawd. Kuv thiaj li tso kuv rab hneev zoo zoo, kuv thiaj li tua kiag tus uas nws quaj zoo li tus me nyuam mos ab ntawd. Kuj muaj hmoo thiab kuv tua tib teg raug kiag nws lub xub pwg, tus xib xub yeej tseem ntsia ntsees nws ntag. Niag uas kuv tua raug ntawd ces txawm dhia paj paws kiag, ces ob niag miv ntawd ntshai ces nkawd txawm sib caum khiav mus rau pem hav fab lawm. Nkawd khiav mus rau pem hav fab uas tsaus tsaus ntuj ntawd no ces cia li tsis pom nkawd lawm. Kuv txawm nyob twj ywm rau saum ntoo ntawd, kuv kuj xav tias tej zaum ib me pliag ob niag miv ntawd yeej yuav rov qab los xwb. Kuv thiaj li nyob twj ywm rau saum ntoo ntawd ib me pliag muaj li 30 nas this. Kuv txawm hnov kuv tus poj niam hu hu kuv. Kuv tus poj niam hu hu kuv hais tias, nyab yug tau me nyuam lawm. Kuv mam li nqis ntoo rov qab los rau hauv no. Kuv thiaj li khiav mus rau hauv tsev, ces kuv tus poj niam twb muab tus me nyuam mos ab ntawd qhwv muab tso rau ntawm ib sab. Mus txog kuv mus saib ces ib tug me nyuam ua dub nciab xwb. Tsis paub tias tus me nyuam ntawd twb tuag rau hauv plab ntev npaum li cas lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuv tus poj niam thiab kuv tus nyab nkawd kuj quaj kawg nkaus li. Kuv los kuj tu siab kawg nkaus hais tias ua li cas tus me nyuam ntawd twb yug nyuaj nyuaj, es ua li cas yug los tseem tsis muaj txoj sia lawm thiab. Kuv thiaj li muab tus me nyuam ntawd nqa nrog kuv coj mus pov tseg rau tim ntug zos lawm. Hnub tom qab ces ua li cas cov tub rog Nyab Laj rov qab tuaj rau hauv peb lub zos. Nyob rau hnub ntawd ces kuv tus nyab kuj tseem nyob twj ywm rau saum txaj, nws kuj tseem mob mob plab thiab tsis tshua muaj zog pes tsawg, zoo li hais tias nws kuj kiv kiv taub hau thiab. Nyob rau hnub ntawd kuv tus nyab thiaj li nug kuv tus poj niam hais tias, nws mloog mas zoo li hais tias tseem tshuav ib tug me nyuam nyob rau hauv plab. Nws thiaj li hais rau kuv tus poj niam hais tias kom kuv tus poj niam muab nws zaws plab, saib puas yog tseem tshuav ib tug me nyuam nyob rau hauv plab tiag. Kuv tus poj niam thiaj li muab kuv tus nyab lub plab kov kov muab zaws zaws rau, muab xuas xuas na ua li cas ntxim li hais tias yeej tseem tshuav ib tug me nyuam nyob rau hauv nws plab tiag. Kuv tus poj niam thiaj li nug kuv tus nyab hais tias, raws li nws mloog ne, es tus me nyuam ntawd kuj nti nti thiab los tsis nti? Kuv tus nyab kuj hais tias, tus me nyuam uas tseem nyob rau nws lub plab ntawd mas kuj tseem nti nti, txhais tau tias tus me nyuam ntawd tseem muaj txoj sia nyob. Kuv tus poj niam thiaj li mus hu tau ib tug niam tais tuaj, kom tus niam tais ntawd pab zaws seb puas yog tseem tshuav ib tug me nyuam nyob rau hauv plab tiag. Tus niam tais ntawd zaws tag los, nws hais tias yeej tseem tshuav ib tug me nyuam nyob rau hauv plab tiag. Nyob rau hnub ntawd no mas, kuv tus nyab kuj tsis ua li cas thiab, nws tsuas yog hais tias qaug qaug zog thiab kim kim taub hau xwb, nws kuj tsis ua li cas. Nyob rau hnub tom qab ntawd no ces cov tub rog Nyab Laj kuj tseem nyob rau hauv peb lub zos. Txawm hais tias hnub tom qab ntawd no los, kuv tus nyab yeej tseem nyob rau saum txaj twj ywm, nws kuj tseem tsis tau muaj zog. Ua li cas nyob nyob me ntsis tav lub caij uas lub hnub yuav poob, kuv tus nyab rov qab pib mob plab tuaj. Kuj tsis paub tias ua li cas thaum nruab hnub mas nws kuj tsis ua li cas, tab sis mas tom qab lub hnub poob lawm no ces nws txawm cia li pib mob plab li ntawd. Txhua txhua zaus mas yeej zoo li ntawd li. Kuv tus poj niam kuj mus pab pab kuv tus nyab. Nyob rau lub sij hawm ntawd no ces cov tub rog Nyab Laj kuj sau nra zom zaws, lawv yuav rov qab mus tsev. Lawv sau nra tag, lawv nyuam qhuav taug kev mus ntxim li hais tias lawv nyuam qhuav mus dhau me ntsis tim ntug zos tid xwb ua li cas hnov phom nrov zom zaws cuag li hais tias lawv nrog leej twg sib tua rau tid. Ib me pliag kiag no ces muaj li xya yim leej tub rog Hmoob los txog kiag rau ntawm peb lub zos. Tiam sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd no mas yeej tseem hnov suab phom sib tua zom zaws nyob rau tim ntug zos tuaj. Cov tub rog Hmoob ntawd thiaj li los hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias kom peb cia li npaj tam sim ntawd, kom peb cia li npaj tam sim ntawd es tsis txhob nyob rau hauv lub zos ntawd ntxiv lawm, rau qhov tias lawv ib co los coj peb hos ib co ces tseem nrog cov tub rog Nyab Laj sib tua. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas, rau qhov tias kuv tus nyab nws mob plab yuav yug me nyuam thiab. Tab sis mas tsis paub tias qhov nws mob plab yuav yug ntawd nws yuav yug tus me nyuam tiag tiag los nws tsuas yog tias lam mob plab xwb, kuj tsis paub tseeb. Kuv thiab kuv tus poj niam wb los wb kuj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas, kuj tsis xav hais tias yuav mus es tshem wb tus nyab nyob rau hauv lub tsev ntawd, rau qhov tias ntawm wb ob leeg los wb kuj hlub hlub thiab tshua tshua wb tus nyab. Kuv tus nyab thiaj li thov thov kuv thiab kuv tus poj niam wb hais tias kom wb kav tsij coj nws ob tug me nyuam ntawd es nrog cov neeg zej zog thiab cov tub rog Hmoob ntawd mus. Tom qab yog tias nws yug me nyuam tag, nws mam li raws peb qab tuaj. Kuv tus nyab txawm hais li ntawd rau kuv thiab kuv tus poj niam wb thiab txawm thov thov wb hais tias kom wb cia li coj ob tug me nyuam es tsis tawm ntawm lub zos ntawd mus. Nyob rau lub sij hawm ntawd no ces kuv tus poj niam kuj tuav kuv tus nyab txhais tes, nkawd ob leeg kuj sib qawg quaj. Cov tub rog Hmoob uas los coj peb ntawd ces lawv txawm hais rau peb hais tias kom peb tsuag tsuag nqa tej yam uas tseem ceeb xwb, tsis txhob ua ntev ua ntau rau qhov hais tias yog tub rog Nyab Laj hnov tej suab phom nrov ntawd no ces tub rog Nyab Laj thiab Nplog liab cov tub rog yuav tuaj coob coob rau peb lub zos ntawd. Ces cov tub rog Hmoob ntawd kuj hais rau peb hais tias kom peb tsuag tsuag. Kuv thiab kuv tus poj niam wb thiaj li tu nra tsuag tsuag, tsuas yog hais tias ntim me ntsis txhuv thiab nqa wb cov nyiaj choj, wb thiaj li coj ob tug me nyuam nrog cov tub rog ntawd thiab cov neeg zej zog ntawd tsis tawm ntawm peb lub zos ntawd mus lawm. Kuj tu siab kawg nkaus hais tias wb tseg wb tus nyab nyob tib leeg rau hauv peb lub tsev ntawd, tsis tas li ntawd xwb los kuj tshuav nws ib leeg nyob rau hauv lub zos ntawd lawm xwb. Peb thiaj li nrog cov tub rog Hmoob ntawd khiav tawm ntawm lub zos ntawd mus mus ib me chim. Hmo ntawd mas peb yeej tsis pw li. Peb kuj mus mus thaum yuav kaj ntug ntawd no ces nyob deb deb ntsia ces thiaj li pom ib lub zos Hmoob. Tab sis mas nyob rau hnub ntawd mas peb kuj tseem tsis tau mus rau hauv lub zos Hmoob ntawd thiab. Peb pom zos Hmoob lawm no ces peb nyob deb deb no ntsia so ntawd ib hnub. Peb kuj tso li ob tug neeg mus kuaj seb lub zos Hmoob ntawd puas muaj tub rog nyob rau hauv. Tom qab ntawd no ces peb kuj mus nrog cov Hmoob ntawd nyob rau hauv lub zos hauv. Lub zos tshiab ntawd no mas ib nrab lawv twb tsiv tawm tag, lawv twb mus rau Thaib teb lawm, tsuas tshuav ib nrab tseem nyob lawm xwb. Ces kuj tseem tshuav tej niag tsev seem uas tsis muaj neeg nyob, peb thiaj li mus nyob rau tej tsev seem ntawd. Nyob nyob tej thaum mas ib co neeg zej zog kuj tsiv tawm mus lawm, ho ib co ces nws kuj los tshiab los nrog peb nyob rau hauv lub zos ntawd. Txawm hais tias puas tsawg tus Hmoob los nyob rau lub zos ntawd los peb yeej nug lawv hais tias lawv puas lam los dhau peb lub zos, es yog tias lawv los dhau peb lub zos ne, lawv puas pom kuv tus nyab. Kuv txawm piav piav qhia hais tias kuv tus nyab zoo li cas thiab nws muaj ib plab me nyuam. Txhua txhua tus neeg uas los nyob rau peb lub zos ntawd lawv yeej tsis paub thiab tsis pom kuv tus nyab. Lawv twb tsis los mus dhau peb lub zos ces lawv kuj tsis paub. Tab sis mas nyob nyob muaj ib ntus ces ua li cas nws muaj ib khub niam txiv uas coj ob tug me nyuam me me los nyob rau lub zos ntawd. Kuv thiab kuv tus poj niam thiaj li mus nrog nkawd tham. Ces nkawd thiaj li hais qhia rau wb hais tias nkawd kuj los nyob rau peb lub zos ntawd muaj li ob hmos. Tom qab kuv thiab kuv tus poj niam wb nrog khub niam txiv no tham tag, wb thiaj li mam li paub hais tias wb tus nyab yug tsis tau me nyuam, ces nws thiaj li tau tuag rau hauv lub tsev lawm. Thaum ob khub niam txiv ntawd los mus no ces nkawd twb los pom wb tus nyab tuag thiab qhuav tag rau hauv wb lub tsev lawm. Ces kuv zaj dab neeg xwm txheej nws los xaus li no lawm xwb. Zaum kawg no kuv tsuas yog xav ua tsaug rau nej cov uas nej los txhawb nqa kuv tshooj channel thiab nej cov uas nej kuj mus yuav kuv tej khob haus dej thiab tej tsho nyob rau ntawm kuv lub tab laj. Nej cov uas nej tsis tau yuav no ces nej mus rau hauv kuv lub description box, ces nej yuav pom hais tias kuv lub tab laj nyob rau hauv. Rov qab hais dua, kuv xav ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tau txhawb nqa kuv, uas thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo. Ua tsaug.